Ныййарджыты бузныг, ахӕм премийӕ схорзӕхджын кодтой, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕм йе ргом чи здахы, уыдоны. Йӕ амидингӕнӕг у инвалид сывӕллӕтты ныййарджыты ӕппӕтуӕрӕсеон организаци. Преми сарӕзтой ацы аз. Лауреатты фӕбӕрӕг кодтой цалдӕр номинацимӕ гӕсгӕ. Сывӕллӕтты курдиат раргом кӕнынмӕ йе вӕрӕн чи хӕссы, паддзахадон ӕгъдауӕй сын чи ӕххуыс кӕны, стӕй йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕм цӕстдарджыты схорзӕхджын кодтой майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Эта премия была учреждена с целью, чтобы отметить... Преми сарӕзтам, цӕмӕй нӕ республикӕйы инвалидтӕн материалон ӕмӕ психологон ӕгъдауӕй чи ӕххуыс кӕны, уыдоны ӕрхъуыды кӕнӕм. Нӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ преми фидӕны араздзыстӕм алы аз дӕр, уымӕн ӕмӕ сабиты ныййарджыты уыдонӕн кӕддӕриддӕр фӕнды бузныг зӕгъын. Номинантов долго выбирать не приходилось. Номинанттӕ уайтагъддӕр равзӕрстам, уымӕн ӕмӕ нын ӕппынӕдзух ӕххуыс чи кӕны, ахӕм адӕм бирӕ ис. Зӕгъӕм, Ӕлбегаты Барис кӕддӕриддӕр цӕттӕ вӕййы баххуыс кӕнынмӕ, Кучиты Гарик. Хуымӕтӕг адӕм дӕр нӕ номинантты хсӕн бирӕ ис. Деметы Реми хилдасӕг, йӕ салоны къуыри иу бон лӕвар ӕлвыны инвалид сывӕллӕтты. Бестауты Георгий нын нӕ сывӕллӕтты кафыныл ахуыр кӕны лӕвар. Уӕлдай ӕхсызгон нын уый у, ӕмӕ ахӕм адӕм бирӕ кӕй ис нӕ республикӕйы. Премийы лауреатты хсӕн уыдис нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, Уӕрӕсейы Советы сенатор Фадзайты Арсен, парламенты депутат Дойаты Светлана. Ӕдӕппӕтӕй лауреаттӕ уыдысты дыууын. Се хсӕн дохтыртӕ, журналисттӕ, паддзахадон архайджытӕ ӕмӕ ахуырадон кусӕндӕтты разамонджытӕ. Мадзалы архайджыты зӕрдӕтӕ ма бахъӕлдзӕг кодтой концертон программӕйӕ. Ӕхцӕуӕнӕй еуӕрдӕгӕй, фал иннердӕгӕй ба мӕмӕ уотӕ хъӕбӕр нӕ гъаруй, уотӕ ма син тӕрегъӕд кӕнун мӕхуӕдӕг. Еуотӕ. Ну, уотӕ мӕ фӕндуй ма мӕнӕ хенур операцитӕ кӕмӕн искодтонцӕ, ма кӕмӕн ес исрӕвдзӕуӕн. Хенур Арсен дӕр фӕйанхос кодта уӕхӕн адӕнӕн ма Китаймӕ ке рарвиста, ма ма си гъӕуй ечи сувӕллӕнтти операцитӕ, еу дууӕ операци, цӕмӕй ДЦПшниктӕ сӕ къӕхтӕбӕл ӕрлӕуонцӕ. Ма си мӕ зӕрдӕ уотӕ зӕгъуй, ма кӕцидӕр мадӕн ӕ зӕрдӕ дзоруй ӕ сувӕллонмӕ, хеуомӕн Хуцауӕн хускунӕг.